korkanthi MSC constituency ke parlo Dhentaghat cooperative lems asaihem along longpho cooperative lems atum chingrumsi mai padupon lakha kripli korkanthi MSC constituency ke parlo Dhentaghat cooperative lems asaihem along kedamtang aru ciklonify kretok arni adap porphai kep apor malompen longpho cooperative lems atum chingrumsi mai ingnipon bangso along aluhi aman pen karbeng nang termas council along joint secretary Dilip Terang inspector supply lal ringum langthoi ranjita timungpi inspector supply joy sing singnar gram sebak sambilang so IDDP development block lapen ke penangan man peng ke dotum cetong dun bangso amai along langlokso cooperative lems sambilang so cooperative lems Dhentaghat cooperative lems paklongkam cooperative lems amai puchun bangatum cetong dun mai along tin alem salong setame aadhar card lapen ke ration card link selam pon vek nang po lapen ke kasilam lelang atum setame prapjin pen ke klem pon jiapan bangso amai along ceparai pon anparta kadu kavit setame aru cheklo ni phaithong ke prai si arni lo pulotang te patang pon etnang popura bangso along chethan chimum pon pen mesen pen mai pachon pon samelang so pen nong morning ki report news 7 notice Kini tumladat may ke kapon nangko ke bangalan non niye chito ongkera isiarni bangke adhar siding bang pajulo lasi council authority ahin pen siang deng deng pono lasi pinita itum korkanthi constituency si parman bang dan haralong sibilo lasi dan haralong ibi bangke lano je adhar siding non anta itum pa pipik lang karbing long bang lasi itum korkanthi constituency long ta pa pigun pik lang posi labang su kepat tang ya pansi kini authority pen supply department dapen de longpho aliam satum pen chingrumsi isi amai pado je ration card ahemku atum panhang ponsi labang solam the awareness padukong ande sir आधार के नॉन बंद आधार bank ke non mosi la additional la ba john secretary bang polo je non active ma active ma la non alang di diputi ro ko mate alang di lang si polo la si itu ke long tang ke do tang bang potum pananta itu ration card la pente aadhar link case kurinang ji la si la so link case ke claim plate da posi tang kare ga posi alang tumi ban program teng posi la jing pen la bang so aadhar link kurinang pansi bang som de kideng